Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan saya di Mighty TV. Kali ini saya berlokasi ada di lokasi Bogor ya teman-teman. Kali ini kita mau lihat sebuah gedung tua yang udah bergerak seberapa lama, 30 tahun kemudian kalau nggak salah ya. Ini dengar-dengar cerita dari warga setempat. Yuk kita sekarang mau lihat di dalam isi gedung yang sudah terbengkalai lama ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan saya di Mighty TV. Kali ini saya berlokasi ada di lokasi Bogor ya teman-teman. Kali ini kita mau lihat sebuah gedung tua yang udah bergerak seberapa lama, 30 tahun kemudian kalau nggak salah ya. Ini dengar-dengar cerita dari warga setempat. Yuk kita sekarang mau lihat di dalam isi gedung yang sudah terbengkalai lama ini. Oke teman-teman, ini kita mulai dari depannya ya. Kita lihat dari depan, segi depannya kelihatannya sih agak serem ya teman-teman. Cuma kita coba-coba aja dulu masuk ke bagian belakangnya. Ini suasananya sekitar jam 1 malam teman-teman. Yo teman-teman, sebentar ya teman-teman. Oke teman-teman, kita sekarang ke bagian depannya ya. Kita lihat di bagian depannya sekarang. Yuk ikutin terus ya. Yuk sekarang kita lihat bagian sampingnya ini ya. Bagian sampingnya kelihatannya gelap sekali teman-teman. Aduh teman-teman, saya jadi merinding ini. Yuk kita lihat aja bagian sampingnya ya. Ini bagian samping gedung tua ya, yang berada di daerah Bogor. Oke teman-teman, ini kita lihat bagian sampingnya ya. Kelihatannya sih gelap banget ya teman-teman. Suasananya masih sekitar jam 1 malam. Ini teman-teman. Oke teman-teman, kelihatannya sih ini sudah larut malam ya. Tapi kita sama-sama coba masuk ke dalam ya teman-teman. Yuk ikutin terus. Oke teman-teman, sekarang kita udah ada di dalam ya teman-teman. Tapi suasananya kok gelap banget ya. Nggak kelihatan ini. Ini teman-teman bekasnya gudang minyak wangi ya. Tapi kelihatannya kok gelap banget ya teman-teman. Kita kembali lagi, ini teman-teman bagian paling belakang ya. 24 jam. Paling belakang kita lihat di sini banyak semak-semaknya ya. Bahkan banyak rumput-rumputnya yang tidak diurus lagi sama yang punya gitu ya. Katanya sih pabrik ini sudah menjelang 30 tahun yang lalu ditinggalin sama yang punyanya gitu. Oke teman-teman, kita lihat ini semak-semak ini juga sudah nggak terurus lagi sama yang punya.
Ini bagian belakangnya juga ini masih banyak pohon-pohonnya nggak keurus lagi ya teman-teman. Ini bagian paling belakang teman-teman. Bagian paling belakangnya ya. Ya, ini paling belakang teman-teman. Kita bisa ngelihat ini banyak sampah-sampah yang sudah berantakan ya. Oke, langsung aja kita keliling ya teman-teman. Kita keliling gedung yang sudah berumur 30 tahun ditinggalin ya. Ini bagian WC-nya ya. Dulu karyawannya suka mandi atau cuci baju segala macam di sini ya teman-teman. Sekarang kamar mandinya sudah berantakan banget, bahkan sudah hancur ya teman-teman. Ini kamar mandinya sudah hancur ya teman-teman, sudah nggak bisa dipakai lagi, sudah nggak layak untuk dipakai lagi. Oke, kita lanjut keliling lagi ya teman-teman. Kita keliling lagi sampai ke depan. Ini posisinya di belakang gedung ya, di belakang gedung tua yang sudah berumur 30 tahun ditinggalin sama yang punya. Ini kita juga jalannya harus pelan-pelan ya, soalnya banyak ranting-ranting yang sudah berantakan di luar ya. Apalagi sekarang musimnya hujan gitu, basah. Ini posisinya pas di belakang banget. Posisinya di belakang gedung ya, sudah menjadi hutan, tidak diurus lagi sama yang punyanya. Yuk kita lihat terus bagian belakangnya ya teman-teman. Oke teman-teman, kita pelan-pelan menuju ke depan ya. Tadi kita dari depan menuju ke belakang sampai ke depan lagi. Oke teman-teman, kita sekarang masuk ke ruangan satu lagi ya. Ini juga ruangannya bekas minyak wangi, kata warga setempat di sini ya. Yuk teman-teman, sekarang kita lihat bagian ruangan satu lagi.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini teman-teman bagian ruangan satu lagi ya. Satu lagi ini kelihatannya sudah berantakan banget ya teman-teman. Sudah hancur banget kelihatannya. Sudah banyak puing-puingnya yang sudah berantakan di sini, tidak ada yang urus lagi ya. Ditinggalin begitu aja sama yang punya. Bahkan banyak air juga di sini ya. Atapnya juga sudah roboh ya teman-teman, nggak ada lagi atapnya sama sekali. Dari sini naik ke lantai 2, mungkin sana lagi. Ini juga banyak puing-puingnya sudah berantakan di sini, tidak ada yang ngurus ya teman-teman. Bisa kita lihat nih puing-puingnya banyak banget nih yang tidak keurus lagi ya. Ini teman-teman puing-puingnya masih banyak banget berantakan di sini. Ini kita lihat di bagian ruangan karyawan ya, tempat karyawan kerja 30 tahun yang lalu. Ini teman-teman sudah banyak ya, berantakan banget ya, hancur semua. Oke teman-teman, sekarang kita lanjut mau naik ke lantai 2 ya. Yuk ikutin terus, kita mau ke lantai 2. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Ini teman-teman, kita di lantai 2 ya. Ini teman-teman, kita sudah nyampe di lantai 2 ya. Kelihatannya berantakan banget ya. Sama kayak seperti di lantai pertama, puing-puingnya juga masih berantakan ya. Ini bahkan atapnya sama sekali sudah nggak ada ya teman-teman. Sudah kosong semua nih. Oke teman-teman, kita lihat bagian bawahnya juga puing-puingnya sudah berantakan. Ini oke teman-teman, saya nggak berani lagi ke depan, takut ambles ya. Soalnya sini sudah 30 tahun ditinggalin sama yang punya. Terus sekarang kita lihat bagian atasnya cuma di sebelah kiri saya. Oke, sekarang kita lihat yang di lantai 2 juga, tapi sebelah kiri saya yang saya ngomong tadi ya. Ini kita lihat di sini ada satu kamar mandi ya. Kamar mandi ini sekarang sudah tidak ada apa-apa lagi ya, sudah kosong. Ini kita lihat ya teman-teman, di sini sudah kosong, tidak ada apa-apa lagi ya. Sekarang kita lihat bagiannya sampingnya ya. Oke teman-teman, ini yang di lantai 2 tadi ya. Kita lihat dari atas ya. Kelihatannya dari atas ini sangat mengerikan, soalnya tidak ada batas pegangan tangan lagi ya. Sudah pada roboh semua. Tapi teman-teman, kita coba masuk ke satu kamar karyawan ya. Kata warga setempat ini kamar karyawan di masa karyawan kerja di gudang ini dulu. Yuk kita teman-teman, kita masuk ke dalam sekarang. Bismillahirrahmanirrahim.
Astagfirullahaladzim, la ilaha illallah. Ya, teman-teman, kita masuk aja ke dalam, kita lihat. Ini teman-teman, katanya sih ini tempat istirahat karyawannya ya di masa waktu itu. Tapi kita lihat sekarang sudah berantakan juga ya puing-puingnya. Saya ini jalan pelan-pelan, takutnya ambles teman-teman. Soalnya sudah 30 tahun yang silam pabrik ini sudah ditinggalin, kata warga setempat di Kabupaten Bogor ini. Tapi bismillahirrahmanirrahim, kita coba jalan pelan-pelan ya. Mudah-mudahan kita bisa ini. Ini teman-teman sudah tidak ada apa-apa lagi ya. Cuma kelihatannya sih batu-batu atau atap-atap yang sudah jatuh ke sini jadi tanah liat karena kena hujan terus tiap hari ya. Ini teman-teman, kita lihat dari segi ini ada kamar mandi satu lagi. Katanya sih kamar mandi ini buat karyawan-karyawan cewek cowok ya, waktu itu sering mandi di sini, nyuci di sini atau segala macam lah di sini. Yang namanya khusus buat karyawan. Tapi kenyataannya di sekarang tidak ada apa-apa lagi ya. Sudah pada kosong semua nih. Ini juga sudah berantakan banget ya. Ini juga ada dapur dan tempat cuci piring ya. Kelihatannya sudah hancur banget ya. Dan teman-teman, bismillahirrahmanirrahim, kita coba masuk satu kamar lagi ya. Ini sama bentuknya kayak kamar tadi ya. Di lantai 2, jadi tempat pegangannya sudah roboh ya teman-teman. Kita coba masuk lagi ya teman-teman. Assalamualaikum. Oke teman-teman, di sini kita lihat sudah pada roboh juga ya teman-teman. Kita lihat bagian atasnya sudah pada roboh. Oke teman-teman, ini kita lihat di kamar ini juga sudah sepertinya kayak nggak layak untuk dipakai lagi. Oke teman-teman, kita sekarang menuju ke depan terus ya. Kita lihat ke depan. Waktu menuju sekitar jam 1:30 malam ya teman-teman. Ini juga kita lihat ada satu kamar mandi karyawan di masa waktu masih pabrik ini berjalan ya. Kita lihat di kamar mandi ini sudah nggak ada apa-apa lagi ya teman-teman. Sudah pada rontok semua. Kita lihat juga bagian atasnya sudah pada rontok semua ya. Ya teman-teman, kita lihat bagian ini juga sama ya. Ada dapurnya juga sudah bolong ya. Ini kita lihat teman-teman, bagian atasnya juga sudah pada roboh ya. Oke, sekarang kita coba turun ke bawah ya teman-teman. Oke, sekarang kita turun ke bawah ya, ke lantai dasar. Yuk, bismillahirrahmanirrahim. Ini juga kita lihat tangganya sudah berantakan banget ya teman-teman. Sudah pada hancur ya. Ini kita ke lantai dasar yang tadi ya. Ini tempat karyawan bekerja. Ini juga ada satu WC di bawah tangga ya teman-teman.
kelihatannya juga sudah nggak layak untuk dipakai lagi. Ini masih ada kamar mandinya ya, bak, dan WC-nya juga masih ada ya, cuma sudah nggak layak untuk dipakai lagi. Oke teman-teman, sekarang kita coba ke depan ya. Teman, sampai di sini dulu video kita kali ini ya. Jangan lupa nonton video kita yang berikutnya. Kali ini saya berada di Kabupaten Bogor ya. Dengar-dengar sih kata orang di sini pernah suka ada yang nangis atau suka ada yang ketawa, malam-malam suka diganggu warga-warga di sini. Kita juga nggak tahu ya fakta atau mitos.